Mae enw fi 'di Caryl Bryn, dwi dod o Amlwch yn Sir Fôn a dwi'n astudio Cymraeg ac ysgrifennu creadigol. Wel, ar ôl edrych ar y modiwlau yng ngwahanol brifysgolion, nes I sylweddoli mai ym Mangor oedd y modiwlau gorau a dyma fyswn I hapusa. Do mi nes I ddod yma ar ddiwrnod agored ac ar ôl cyfarfod yr holl athrawon y darlithwyr, felly ni wrth y modd yma, felly dyma oedd y dewis I mi. Ar y funud, yn yr ail semestr, dyn ni yn astudio gweithdy creadigol, dyn ni di'n hoff modiwl ar y funud. A gan bod fi'n astudio Cymraeg ac ysgrifennu creadigol, fyna di'n maes I, felly dwi wrth y modd ar y funud. Mae'n arbennig. Yndi, maen nhw'n hynod gefnogol ac mae tiwtor personol, os oes o wbath yn bod wedi'n mynd yna I siarad efo nhw ac arweinu'r cyfle, maen nhw'n arbennig, pawb yma'n wych efo fi. Mae'n brofiad arbennig, yn hytrach na neuadd breswyl mwy o fwy fatha adra mewn ffordd. Mae pawb yn un efo'n gilydd a dyn ni'n gymdeithas arbennig, felly hynod arbennig. Dwi ar y pwyllgor Cymdeithas y Ddrama Gymraeg a dyn ni ar y funud ar ganol gynhyrchiad, felly dyn ni'n brysur iawn efo hynny ac yn mwynhau. Yn hytrach na bod ni'n mynd allan fel fflat fel neuaddau eraill, mae JMJ yn mynd allan I gyd efo'i gilydd, felly mae hynny'n beth arbennig bod ni'n sticio efo'n gilydd trwy'r nos ac yn cael digonedd o hwyl. Dwi'n gobeithio os ger graddau dwi eisiau, byddai'n gwneud MA yn y Gymraeg wedyn, felly gobeithio.